Tawag Tawag sa mga kakasalon. Primerong tawag, Nori Freyon Batoriano, 41 anyos, soltero, taga Pacol, Naga City. Aki ni Hever Batoriano, asin Soledad Friol. Buot magagom, kikinses Sira M. Valeros, 33 anyos, daraga, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Expedito Valeros, Asindina, Manalastas. Primerong tawag, Divino Francis Tendenilla, 34 anyos, soltero, taga Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ni Rafael Tendenilla, asin Norma Chokson. Buot magagom, Kimayka o Visaya, 22 anyos, soltero, taga San Fernando, Camarines Sur. Aki ni Mamerto R. Visaya, asin Editha S. Ombao. Primerong tawag, Hunan Belga, 26 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Arcangel Belga, asin Salvacion Solo. Buot magagom, ki Judy Ann Kasim, 24 anyos, daraga, taga Bagongbong, Minalabak, Camarines Sur. Aki ni Melchor Kasim, asin Marivic Ramos. Kung si isay man po an may naaaraman na makakaulang sa pagresibe ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man pong magdulot sa satungkura paroko o magdiyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Giraray, maray na aga po sa Indogabos, mga tugang. Yao na kita sa ika-26 na Domingo sa ordinaryong panahon. An sa tong tema, sa liturhiya ngunyan na Domingo, inaapodan kita gabos na talikdan ang kasaalan, asin padagos na magpahiling nin paggalang sa satuyang kapwa. Magkaboronyog kita sa pag-ungaw sa Diyos na pano nin karahayan. Ang satuyang celebrante asin predikador, iyo po ang satuyang parokyal vicar, si Reverendo Padre Dionisio Gavinio, matindog po ang gabos. Ang sakuyang puso na umaw simo, kagurang na Inuumawan simong kagayunan, inuumawan simong ngalan, inuumawan simong kagayunan, inuumawan simong ngalan. Ipinapamibita sa misang ini na padagos kitang ilikay sa helang na COVID-19, asin man ang tabayanan nin kagurangnan, ang gabo sa mga medical frontliners, nagtatabang sa satuyang mga tugang na nagyehelang. Hagadong taman, ang kaumayan para sa gabos na nagyehelang. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kaguranan taan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong espiritu.
mga tugang akuntan sa itong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tan Diyos sa mga kamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mo, kamurawayan. Kahurang na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang ng aking bukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad nin pag-asin pagkaherak, dang dugangan mo sa mo, an sa imong grasya, tanganing danay na nag-aandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makihiras sa mga langit nun na kayamanan, uli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan tataramon.
Enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. An kagurangnan huminilig hali sa panganoron asin nakipag-olay kay Moises. Kinua an espiritu na yaon ki Moises asin ihiniras sa 70 mga gurang. Kanan espiritu nakalaog sa sainda, naghula sinda. Duwang lalaki, si Eldad asin si Medad, nagpawalat duman sa kampo. An espiritu huminilig man sa inda. Minsan dai sinda nagduman sa tolda. An sa indang mga ngaran na lista sa kaibaan nin gabos. An mga ini nagpoon paghula duman sa kampo. May sarong aki na nag-usip kay ni Moises. Si Eldad asin si Medad naguhula man duman sa kampo. Dangan si Josue, aki ninon, nakatabang ni Moises poon kan siya sa ditpa. Nagsabi, Moises, sa kong kagurangnan, pauntokon mo sinda. Si Moises nagsimbag, ano ka nauuri huli sa kuya? Lugod ang gabos sa banwaanin kagurangnan maging propeta. Asin itaonin kagurangnan an sa iyang espiritu sa sainda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tugonin kagurangnan, kaugmahanin sa kuyang puso. Ang tugunin kagurangnan, kaugmahanin sa kuyang puso. Banal ang tugonin kagurangnan, nagtataong buhay sa kalag. Mapapaniwalaan ang tugonin kagurangnan, nagtataong dunong sa mapakumbaba. Ang tugunin kagurangnan, kaugmahanin sa kuyang puso. Banal ang pagkatakot sa kagurangnan, nagdadanay sagkod paman. Ang tugunin kagurangnan, kaugmahanin sa kuyang puso. Sa sainda, nakanood ang sa imong surugoon, may dakulang balos ang pagutob kaiyan, sisay ang makakaisi kan gabos niyang sala, sa mga hilom kong sala patawada ako. Ang tugunin kagurangnan, kaugmahanin sa kuyang puso. Likayan sa kasalan an sa imong surugoon, hare pagtugot na iyan maghade sa kuya. Ako magiging daing digta, linigi ako sa kasalan na makuri. Ang tugunin kagurangnan, kaugmahanin sa kuyang puso. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Sarong patanid sa mga mayaman, magtangis kamo, pagtangisan nindo ang mga kasakitan na maabot sa saindo. Ralapa naan sa indong mga kayamanan, kinakakan na kan mga pulilyo an sa indong mga gubing. Tinatakla na an sa indong bulawan asin plata, takla na iyo an masaksi laban sa indo asin matunaw kan sa indong hawak. Kalayong naglalaad para sa saindong sinaray bilang kayamanan para sa mga huring aldaw. Mga paraani nag-ani sa saindong mga uma asin dinaya nindo sinda. Dangugaan kinurahaw kan mga tandan na saindong pinugol. Isipon nindo na an kinurahaw kan mga paraani nakakaabot sa talinga nin kagurangnan nin mga hukbo. An sa indong buhay digdi sa daga, buhay sa karangahan asin kalabihan. Sa panahon nin borunoan, binabasog nindo an sa indong mga puso. Kamo ang nagpadusa asin nagpagadan kan tawong daing sala. Asin dai sinda nagtumang sa indo.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Juan nagsabi sa iya, Maestro, nakahiling kami ni lalaki na nagpapaluwas ng mga demonyo sa ngaran mo. Asin sa muyang sinaway, huli tadai siya sa kaibahan niyato. Si Jesus nagsabi sa inda, dainin do pagsawayon, huli tadainin minagibong milagro sa ngaran ko na magpapakaraot sako. An bako niyatong kalaban, kaapil niyato. Totoong sinasabi ko sa indo, an nagpapainom sa indo nin sarong basong tubig, huli ta kamo nagsusunod sa Mesiyas, dai mahahalean nin balos. Si Jesus nagsabi, an maging dahilanin pagkasala sa saro kaini mga saradit na nagtutubod sa sakuya, marahay pa na an gapong gilingan, igakod sa iyang liog, dangan itapok siya sa dagat. Kunan sa imong kamot, maging dahilanin pagkasala, putula, marahay pang makalaog ka sa buhay, saro sa nang kamot, kisa may duwang kamot, alagad mapapa-infyerno. Duman sa kalayong dai napaparong, kunan sa imo mga bitis, maging dahilanin pagkakasala, putula, marahay pang makalaog ka sa buhay, saro sa nang bitis, kisa sa may duwang bitis, alagad mapapa-infyerno. Kunan sa imong mata, maging dahilanin pagkasala, hulwata, marahay pang makalaog ka sa kahadian nin Diyos, saro sa nang mata, kisa may duwang mata, alagad mapapa-infyerno. Duman an ulod dai nagagadan, asin an kalayo dai napaparong. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Yaon na kita sa ika-26 na Domingo sa laog kan ordinaryong panahon. Asin sa gabos na nagaantabay sa satuya, sa live streaming na ini, padagos kita na magpamibi, asin idulot ta sa mahal na Diyos, an sa tong mga intensyon urog na, an kaumayan, kan managihelang sa COVID-19, an kapahingaloan kan kalag, kan gabos na nagadan sa helang na ini, asin man ang tabang nin mahal na Diyos, sa gabos na pamilya na urog na naafektaran kan helang na ini. Sa enot na babasahon, sa asin sa Ebanghelyo mga tugang, sa tuyang nadangog, manungod sa reklamo na kung sain, kung bako sindang uyon sa tuya, kaipuhan na pugulan tasinda.
Si Moises nagtipon ning 72 na mga gurang, na mga elders, na kung saan sinda makikihiras sa saiyang gibo sa pamamayo sa banwaan kan mga Israelita. Asin tinipon niya sinda gabos, alagad duwa ang dai nakaabot sa pagtiripon. Kan oras na naghilig ang Espiritu ng Diyos sa mga kamagurangan, idtong duwa, nag-ako man kan Espiritu ng Diyos, asin nagpuon naman na maghula. Asin igwanin nagsabi, idtong duwa na dai nag-igdi, naghuhula man sa mga tao. Asin si Josue nagsabi, pugulan mo sinda kagurangnan. Asin man ang simbag ni Moises, ta daw tapupugulan ko sinda. Mas marhay nga ni kun ang gabos mag-ako kan Espiritu nin Diyos. Siring man sa Ebanghelyo, si Juan nagsabi, igwa nin mga tao na nagbubulong, nagpapaluwas nin mga demonyo sa ngaran mo, asin sinda sa muyang sinaway. Ang sabi ni Jesus, dainin sinda pagsawayon, huli ta dainin minagibong milagro sa ngaran ko na magpapakaraot sa sako. An bako nyatong kalaban, kaapil nyato. Kintaman mga tugang, kung minsan nahuhulog sa arog man kaining gawi, we always have that tendency to separate ourselves, the we and the us, kita o kami, asin sinda, the they and the them. Taano, ninhuli ta igwa kita nin pagkakaiba. And the differences through race, color, and religion. Pero kitang nagsasabi, kita na mga Pilipino, sinda na mga dayuhan, kita na mga kayumanggi, sinda na mga puti, o sinda na mga itom, ining mga mayayaman, ining mga pobre, asin man igwa nin middle class, igwa nin pagkakaiba sa mga Kristiyano, asin man sa mga bakong Kristiyano, igwa nin pagkakaiba sa mga aktibong Katoliko, asin man itong mga nominal Catholics o bakong aktibong mga Katoliko. Igwanin pagkakaiba sa mga Katoliko, asin man mga bakong Katoliko o Protestante. Arog daw kaiyan ang katuyuhan nin satong Diyos na satong minimidbid na Ama, na satong kaglalang, o inaalok daw kita na magkasararo, magtinarabang tabangan. Igwa nin pagkatakot sa dai nyato kaapil. Igwa nin pag-aalangan sa dai nakauyon sa satuya. Alagad, paano ta ini? How do we overcome that fear? Do we still feel threatened by others, by the success of others, or but by what they have accomplished? Nagkukulang daw kita sa pag-ako kan mga nagiginibo nin iba. O ini daw, ninhuli sana, ninhuli kita na uuri sa saindang mga nagiginibo. Are we threatened because we are envious, and even in ourselves we find insecurities? Kaya kung hihimateon ta ang pag-alok ni Jesus, na kung saan ang bakong sa tong kaiwal kaapil nyato, asin ang minagibo nin mga karahayan, daiiyan magpapakaraot sa satuya. How do we overcome that fear
And how do we overcome that feeling of being threatened? First is know your friends and know your enemies. Sa pagmidbid, sa pagbisto, kan mga kaapil nyato, kan sa itong mga katuod, mahiling nyato ang dakula na suporta, dakulaon man na mga resources, ang sa itong mga kakayahan, asin ini makakatabang sa pag-abot sa tunay na kauswagan. Knowing our support, knowing our resources, our strengths and capabilities will drive us toward a greater success. Sa pagsilibrar niya ito, ngunya na taon, kan ikalimang gatos na taon nin Kristyanismo sa satong nasyon, hapotun taman daw, what made the missionaries successful in evangelizing our country? They capitalized on the positive and the capabilities of our elders, of kansatuyang mga kamagurangan. Enot, an sa indang pagkamakidyos, asin an sa indang dakulang paggalang sa mga nakakagurang, asin mga pagmidbid kan mga karahayan na dinara kan enot na mga misyonero. Kaya ngani, sa taon na ini nagsisilibrar kita kan ikalimang gatos na taon kan sa tuyang pagtubod. Siring man, kinakaipuhan ta manamamidbidan an sa tung mga kaiwal. Taano, tanganing maaraman ta, an sa indang mga iniisip, an sa indang mga gigibuhon, asin madaog taman sinda. Knowing your friends and knowing your enemies. No one goes to a battle, dainin si Sayman na minadago sa gyera, asin da inguna inaaram an sa iyang kalaban. Ikaduwa, find common grounds. Kan ako yaon sa Jamaica bilang misyonero, asin ninhuli taan mga katoliko duman nakakabilang sa minoridad. Only less than 2% of the population, unlike here in our country wherein we are still 80+% of the population, those are Catholics. Igwanin makusog na pagtinrabang tabangan ang mga manlain-lain na simbahan. The Council of Christian Churches. Asin ano ang common grounds? First, our common faith, and in that, our foundation in the Bible, in the Word of God. Asin bako sana sa tataramon ng Diyos, kundi man sa mga gibong herak. When we reach out to the needs of others, we find that we have common grounds to work together. Kaya ngani sa panahon ng trahedya, sa panahon ng grabing pangangaipo, madali baga na matipon ang mga resources, madali baga na makahanap ng mga tao na may pagmakulog asin magtatabang. Ninhuli tanahiling nyato ang common grounds, ang pangangaipo nyato bilang tao, asin paano kita makakatabang sa saiya. Siring man sa trahedya ng pagkakasala asin kagadanan, igwa kita ng common grounds, gabos kita nagmimidbid na igwa kita ng Diyos na namumuot sa satuya, igwa kita ng Diyos na buot kitang iligtas sa kasalan asin kagadanan. Asin ikatulo, to be able to welcome oppositions, to recognize
constructive criticism versus destructive criticism. Sisay paman ng God an magtutuyaw sa satuya, kung minsan ngani tadaita na hihiling ang sala sa satuya. Kaya tangani na kita mag-uswag, tangani na kita magtalubo, we need to also welcome even those who may oppose us and see in their point of view in which way we may grow and succeed. As in ika-apat mga tugang, knowing our priorities. Na kung minsan nawawara ang satuyang mga prioridad. As in, nariribong kita sa satuyang mga katuyuhan. Know how to prioritize your goal. As human beings, we know very well that our priority is to help our fellow human beings na mapakarhay ang sa indang pagkabuhay, na mapakarhay ang kamugtakan kan sa tuyang kapwa-tao. Asin man ano ang sa tuyang prioridad bilang mga Kristiyano, bilang mga disipulos ni Kristo, na kita gabos makaabot sa kaligtasan, sa ikakarahay kan satong mga kalag. So know your friends, know your enemies. Second, find common grounds. 3, welcome even the opposition, knowing what is constructive from destructive criticism, and prioritizing our goal. Maski nga ni sa panahon ng pandemya, kung minsan nagkakabaranga kita kung paano kita mapadagos, alagad kung iinuton nyato an ikakalikay kan lambang saro, iinuton nyato an ikakarahay kan mga naghihelang, asin ba kung an sa itong mga sadiri, padagos kita magtitinarabang tabangan. Anibangan igayod ngunyan na panahon, ninhulita ECQ, pag Friday night abot Monday morning. Anibagay nag-iisip na, ano daw ang gigibuhon ko? Sa daw ako malakaw, pun Lunes, sagkod Biyernes. Alagad kung iniisip niya to, ang ikakarahay kan sa itong mga sadiri, ang pagpundo kaning helang, padagos kita na magkukooperar sa mga namamayo, asin nagpapasunod kan mga restrictions sa satuyang komunidad. Mga tugang hagadon taan grasya ng mahal na Diyos, na padagos kita na magtinarabang tabangan, asin hilingon niyato an ikakarahay kan sa tong buhay, asin urog na bilang mga Kristiyano, an ikakarahay kan sa tong mga kalag. Matindog panggabos asin ipahayag niyato an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Paglalang ang langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gata, asin inilubog. Uminig sa mga galang,
na simbahan na Katoliko, sa parupakin na mga santos, sa pagpatawan ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanin naman, sa buhay na daing kasangkuran. Mamibig kita sa Diyos na paliwanagan kita mantang dinadaran niya to sa iya ang mga pangangaipo kan kinaban niya tong baranga asin siriblag. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdanay sa simbahan ang katuninongan, asin pagkaoronyog na ang Ebanghelyo tunay na ikaharubay sa kinaban. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to an balaog nin kapatawadan, asin pakipag-ulian. Asin an kaumayan sa mga kulugbuot na darakan pagkabaranga. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing tunay na mamidbidan ang karahayan nin mga tao bilang kasangkapan kan Espiritu Santo na naghihiro sa kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga maedad na, mga nagsusolo, mga biyadi, asin mga nagihelang, magkusog huli kan mamumuton na presensya kan Dios. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong katuod na nainot na sa to, makisumaro sa katuninongan asin kaugmahan kan kadean kan Dios. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, tabangi kaming mahiling an ibang tao, susugda sa imong mga mata. Warasan sa mo, an mahiwas na pakasabot, asin an pagkamatinao, kan puso tanganing akoon an marahay, asin sa inman ini maggikan. Puliki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos ang liturhiya kan Eucharistia. Sa mo mga matanging pagtubod, madiling ka sa kapwa na nagiging ikaw, sa katuod na Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan kan sa iyang ngaran, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na maherakon, warasan sa mo na ining sa mong pagdulot, maako mo, asin huli ka iyan, mabukasan para sa mo, an burabod nin gabos na bendisyon, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
an kagurangnan mapa sa indo. asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamhana daing kasagkuran, kaan mga aki na harayong isiniblag kan krimen nin kasalan, binuot mong teleponon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu, tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad. Para sa kaumawan, kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga koro nin mga angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurang nani kananggadan banal, buraburin kabus sa kabanalan, kini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinausa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinausa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tinan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad ka ng mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo magaling Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo,
asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kaheraki kami gabos sa mimibi kami, tanghaning kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, ni San Jose na siyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daon niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imoan kadea, asin ang kapangyarihan
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinata ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong makasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig o na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Mamibi kita.
Kagurangnan ang langit no na misteryo lugod magin para sa mo, bulungnin kalag asin hawak, tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga paramana kan sa iyang kamurawayan. Siya na nabubuhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Oratio Imperata, Malood pamibi po ang to- gabos. Amang maherakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan nalilingya kami nin may pagkamot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na dara kanhelang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibinya mo, nagiyahan mo ang mga tao naghihinguwa sa paghanap nin bulong asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapunduan pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibinya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligkasan itong mga nangataman sa inda, warasan sa managadan, ang kapahingaluan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa muunyan na panahon nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. O banal na lalawgon ni Jesus, Kay Raki kami. San Jose, mabinion na esposo ni Maria, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia, Ipamibi mo kami. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyon na lugod kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva!
Donade Biko